Ilitum Karbi Anglong along kebe keche aso, kona aso mate non-tribal, Bongali, Bihari, Muslim, Marwari, Punjabi, kaprek kaprek ilitum Karbi Anglong along dopik hangchanglo. Armu nangbatpiklo. Kosonsi armu nangkebat longret ma pulo tangte, ilitum methang ajakong kachechinine, lapen methang ajakong kacheharjak thekthe, kacheharjak kangtungte, kethekthe lapen kaphere kedo apotsi bang kebe keche aso nangbathuplo. Bang keche kebe aso ilitum along nangbathuplo, dopiklo apotsi non ilitum keche kebe aso atum along penang an ereng sodun rentilo. Lasi bang kebe keche aso atum nang-ongbomlo apotsi Karbi atum kebe keche aso atum along ipran ta dambomlo. Lasi angko kebe keche aso atum nang-ongthubomlote ereng ta sothubomlang, lapen ipran ta dambomlang. Lapen angko nangbatthupik hangjanglo pulo tangte, ilitum abang lamthe sita ningjedun longle, ereng sopikji, lapen ipithi joijoi ipithipikji ilitum aphan. Lasi non ilitum along dopik hangjanglo, vangbomlang, vangbomlang, chingtontelang, Bongali, Bihari, Muslim atum vangbomlang, chingtontelang, ongbomlang, ongpiklang, lasi ilitum aphan ithengpik, ichokpiklang, lapen ipathipiklang. Non ilitum latum aphan ereng keso pen, kithi pen koson kachepajokji? Non latum arnivang vangbomlang, itum kosonlo kachepajokji? Kachepajokji aning hang vangve. Ilitum kachepajokji abang le kedorkar kalidet. Poisa abangsi kedorkar. Hala Bongali Bihari ke pavangbomnang, dukan ta nangpacheraibomnang, sakuri ta nangpacheraibomnang pusi ilitum matharong. Seta ilitum arnisi pharo pho suri si chohang damlongbomlote choklo, lasi matharong. Ilitum Karbi Anglong abang ke Sixth Schedule alongri. Sixth Schedule ke kopi ahormulo ma? Lata kachiniji anta ning sodung ajahak atum abang ke. Sixth Schedule pu alam anta karjulongji aphan anta aning jangjedung pu Karbi atum, itum Karbi Anglong ongdung atum, ajahak atum kadokave amat kali, ajahak atum ke Sixth Schedule aphan aning dokpiklo pen inghonpiklo, charchungthiplo. Sita ajahak atum abang Sixth Schedule pu alam karjulong anta ning jangjedung. Sixth Schedule kopi ahormulo ma? Sixth Schedule ke itum aphan nangkerai ahormulo pu abang ke chibikoksi Sixth Schedule le karjulong seta aning jangjedung pu. Sixth Schedule ke bi-ong pu. Sixth Schedule ke chodorde pu. Ama ke chodor amat bang aso aphan pilap. Emethang abang ke 215 asakuri pen Karbi inutvet. Bang 250 angbong pen, asakuri angbong pen Karbi inutvet. Akechodor pu giri amat. Sixth Schedule kopi ahormu ma ilitum chethan sinang. Sixth Schedule ke itum India a-constitution arlo lo. India constitution lo lata, mini constitution. Hala itum India adetpi kachari halaso aron alo pen bichetlo. Kopi apotsi bichet ma pulo tangte, hala akethenei abang ke India ahongbidhan kachari mate Indian constitution akethenei abang ke lake India arlo kedo-an arat aphan lo. Seta bimuchot lake Sixth Schedule lo. Pi apotsi bimuchot ma pulote labang ke si India arlo kedo-an arat aphan abang kali labang ke. Tribal pu inglong arat atum aphan kepenong, la apotsi bimuchotlo. India angkang kedo-an amonit aphan kalidet apotsi bimuchotlo. Ladak ke tribal komatlo, lale chetarlip dam sinang. Tribal ke ilitum Karbi ta tribal lo, Dimasa ta tribal lo, Chomang ta tribal lo, Rengma ta tribal lo, Kuki ta tribal lo, Shyam ta tribal lo, Garo ta tribal lo, Chakma ta tribal lo. Lasi ilitum tribal akhei atum abang ke, hala bang kai ke, khei kethe atum, Bongali, Bihari, Muslim atum along chingbardun un-e. Amuluk ke-ong ta chingbardunde, kethek kere ta chingbardunde. Lapen ilitum apindeng sumpot ta chingbardunde. Ilitum pangri pangdon ajutang nimrokom anta ilitum chingbardundedet. Lapotsi ilitum aphan Sixth Schedule nangkipilo. Sixth Schedule nangkipi abangke, Sixth Schedule ke tribal atum aphansi panongvetlo. Ilitum alongri along kedo-an ason seta, longle an seta ilitum methangsi ahemphu lo. India angkangpi amat le Sixth Schedule akapuri kali. Ilitum langdam tebok het tame Nagaon, Guwahati ta Sixth Schedule kali. Lasi Nagaon tame Guwahati tame nangli jongsi tangka do pulo tangte haladak ta longle namdam long. Seta India asor kedo-an le Karbi Anglong, Dima Hasao longle kenam longji lapuson kali, athe lake India Constitution pensi ilitum aphan aron nangkipi je hadak Karbi Anglong, Dima Hasao mate Sixth Schedule area an abangke non-tribal atum longle ta namdun longle, latum as election ta thurdam longle, latum trading license ta en longle, lapen sakuri ta klem longle puke lake ilitum aphan Bharat Hongbidhan mate India Constitution pensi ilitum aphan nangkipilo. Lasi ilitum halabangso nangkipi arjapdun thip Bhimrao Ambedkar lapen Reverend J.J.M. Nichols Roy alanglitum ilitum aphan nangmatha kangsi inglong arat atum momo sitame India adet kedodun rengmesen nangji, latum joike nangji, jakong charjakdun long nangji pusi ilitum aphan Sixth Schedule nangpilo. Lasi Sixth Schedule jongsi ilitum charjak thiplo pulo tangte ilitum akhei, ilitum tribal atum sitame methang ajakong kaita bang aso kebe kechi aso latum nangdong thip jokplotpo. Seta jongsi ilitum jongsi general alongsi dodunji, ilitum aphan track jack mane separate pen ilitum aphan nangrai nangne pulo tangte lake bang Bongali Bihari atum pen apower alongsi dodunkokpo. Lasi bang Bongali Bihari akethe kethe akhei atum along ilitum chedandun un-e, halatum akethek along ilitum cheparjidun un-e, halatum akeplang along ilitum cheparjidun un-e. Sakuri apost nangklang ta halatum nangnamdetpo, contract apost nangklang ta halatum klemdetpo. Longle apatta anta ador ke-ong pen latum cheselam-etpo. Ilitum dodun athai avedaji. Lason cheplangpledet nangji aphansi ilitum kheiso atum kejok vanji aphan ilitum aphan Bhimrao Ambedkar lapen J.J.M. Nichols Roy alanglitum chepidukdunsi ilitum aphan jakong nangpidetlo. Ilitum aphan constitution nangpitanlo, mini constitution. Non labangso a constitution ateng jongsi ilitum cheharjaklo pulo tangte ilitum ajakong longpo. Sixth Schedule ateng pen ilitum Bongali Bihari kedo-an atum aphan, Karbi Anglong alongle kacheraitang atum amen aphan itum amen thanlap un, alongle ingthanlap un, a-voter ID ingthanlap un, council arlo asakuri an ingthanlap un, latum voter ID anta ilitum a-voter list pen amen ingthanlap un, la-an ilitum along jakong do. Seta akaprek lason aron avelo je Bongali Bihari atum aphan ilitum kachepejokji aphan akaprek atovar avelo. Sixth Schedule jongsi ilitum che-ot thiplo pulo tangte ilitum non kebe kechi atum kedohup atum aphan ilitum toi un-alang. Jongsi Sixth Schedule chepangtangtedetlo pute latum aphan ilitum toi un-elo. Latum aphan ilitum toi un-edetlo pulo tangte mo kevangji arni ningkan 10, 15, ningkan 20 aphi ilitum Karbi Anglong along Karbi atum ko-ansi sungjima? Lapen non poisa kedo-o atum mo halaso ahut ko-an doilang ma? Non election kehai atum mo halaso ahut election hailang ma haihelo ma abangke mo aporsi nangthanpo. Lasi chethan aling seta bang akhei kebe kechi aso atum nangplengthup abangke ilitum mo kevangji arni aphan kaphere meme angtheklo. Chepajokji pulo tangte Sixth Schedule chepangtang nang, APHLC pahai nang. Chepajokji pulo tangte Sixth Schedule turchor nang, bang kadokave pen durap un nang. Lahai.